asumurubiryo bwoborema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusii. Wakirebia omwanchu muriweta sene Ndizi TV ne mambingi atokumwakenya sengambia mono atwanchire nande tumiranira sembeo asiri tuko ya Jumanne chitariki 30 yemo omotenye oikomi omwaka bwechirubere ne 2023 nigotokumwakenya sengambia mono ase ogotoiki emambiyega na gotumirania na inde ase ntunda yende ase embeo ase bontu ochosanga amange igorojeri tuko lya lero na butambe mu manyete itukuliana ni tuko lia obochenu gose afya Tuesday asimonto chosanga ano munyakitari oito oneretenesha siko mwacho ngo tenga karibu imeyo mororo obwe Ensakia emambo yabono ni wasoire gose ni wochaka Ensakia boniga na kwabegire TV ono nimetenga Ensakia otengerete otenga karibu eiwenka so ai meyo moroberio na konya kobwate ondwensi oganeti aso meyo moroberio toma SMS na boigo tume ujumbe eliko manyanga abono morobensakya akire kokwariganie boikiranu toso ase morobensakya na gochaka ase obwamo erietariane Dorcas Kemuma obwakire yumto Brighton obwakire ngakikuru ase kwari mwango twere tirat bono mambia lakini yatwete goro kinse mochinde ao biasano mwanchu muri Ndizi TV andonsia soberete nirituko ria Jumanne asemambi yaboniga egekogerana leno lirituko rio moerio asomutinyi oikomi omwaka oyuga kajetherike 30 noyomo boigo ne tatuan boigo nerituko riri King Charles 3 arobereri goika sense ya Kenya boigo nerituko riri ya kabere asaborokiwa bekerasi kiatano toto na kebusea use grade 6 bandrete na matemwabo ayo ajageterituko rigoro ase ense ya Kenya igo nerituko rigia kabisa na nerituko riri bochento kwarigania semambi yaboniga asomurubiri bwensa kya Jumanne ekarorire rituko ria afya tumurekerayo kararagire ense monenu skolende asibirebi no kwarigania asemambi yabonera gothina bono soa imeyumuruberio bwensa kitu jaka monae karto semredenya sae ogoturire nando kubokiribuya bono mamtari era myagotura konde era munigo yarenge kenyuri kyagera era munigo kobeka yabe kenyuru kolende oyogera kwabo kabono mambi ntatanya sae oitu wakera nambuya asemambi yabone nkayo tubati tukorunga yoro mwanjumoria asiji county jite meronge na isano ibere uko wapi bali barasinze mo diaspora ngayole ngatali ole Saudi Arabia ole America ole ngayole South Sudan ole Malsab ngayogale ali Mozambique ngayole igoto devina mpaka bali barasinze ya Israel bado tunawakaribisha asumuruberi bwensa kyali tuko lero asemambi yaboniga igogenda utukugendera kuganiri aborokiwa bali bakora matemu abo amaya asirituko lya kabere ekorba kugendera na matemu abo atachagede bobe nonya chagede bikorwa sinse mochiri asaba sagana banya bagusagana egali egaita bachesu bali barochiko orenda bali bakwa matemu kwenda sinse mochinde anena Gusii ndura igusaga sagende nande to semerdina ndutagede to igusaga sagende yonsi asamatemu ayuagendrede ase rituko lya lero igo manju muri tutumere uchumbe yao asemambi yaboniga buna botambe joshouta nero kwene kuna maligune chibicha gochere asenjera bene asemambi yaboniga somoroberio bwensakia litukeliga
Ingon kwari nga kigima omwanchu morigari ayunya kwemanya amange ayutu kwari garete ase mesa yituriga mangana amaya gose asensemo yensakia tukumanya ryabete igoro na yago chikoba rero nonya nankyo andiga nkonyora tuchinsa chinde tomaite nonya kego chikoba ankyo na nene chinga kitogenderete kosabira aborokiwa basea na bali bakira sinane chikagenderete amate mabo amanene ase ense ntoro chemura yebwense niga araite ase owo chakwa kwa matemayo asare aringa sense meri ya kikuyu ase boyigo anyate kuigora amatemayo na gosabirania aborokiwa asenchire ya bene na barayi bande antoro chebabekire goseba gwekerana ase chinsemo au astwachinga omo waziri omonene bwa waziri nere Musalem David nigaringa se county ya Nairobi asa chagetia matemayo bene ase skuru ya St George's boyigo ntwaro che nonya no mo waziri wechi semeri ya obosombi nere Kibujumba Murkomen. Murkomen ile kongusana na toro chinga iga getase ensemeri nere boyigo kwana kinga ene kiringa ogo chaka kwa bene asa matemayo boyigo ntwaro chinga ne county ya Kisii chinsemo chonsinto chinga ama inenga aba atunilive serikali osabara ikura sensemo ya serikali go bekerenete na kwene kinga matemayo achakire ase enchira erendonge nonyawe igo mwancho moriya nonya toro chinga asande nga nonya mbura yaswere gotu chinsemo chinde kurindenga serikali go yebangete wikira asebono ya tumete nonya ne chindege kwene kinga amatemayo ngo ikiwara chinsemo au sichuskuru au ase chinsemo chiri chanyare koba chikonyora amachi gose ombure nyinge na koire nanga amachi goterema nonyene chipara chitali iweteka iko mwancho muri gato wasa komacho wasa somoro biri wensakia itonyari kwemanya amange Naboko tubwati wetera asenjera yo mutandao aso tonyora na Ndizi TV News digital kuweka sensemeri ya Facebook nabo igo sensemeri inere ya YouTube nabo tonyora na Ndizi TV News nabo igo okunyashinga kimwanjo muri ile tuma SMS yao wetera sinamba era screen enyale gotumanyanga wasoire asomoro biro nande ningoraga neri nonya nama ya ase mambi ya rero anasabaro kiwa bari bagenderete amatemo abo asetukori akabere nondo suraga niko soi asomoro biro nagotuma weka makwani ayonsi nanchire igoso asomoro wensaki tunya uchakaseri bo airimo ekegarantuka neti rinderio siri wete ekena mange ala semesito utaka neti onde wensanya ale gotigara maiga anechinga kechiga to kanyerete amo British nere King Charles III nabo igora kamera omuswatweni go bago chwe kasense yetu ya Kenya tukuri rero nago chakase sabari yabo yabene igo mwancho muri geria aina era yanda mange tutaiti onyare gweterwa nabo igo tuchwe kasense meri ya check tunyare ko obwatu kachichumbe chiri mwatumire kabango motanga niko tuma uchumbe ya emambi yabono onyago to inga yoberete abantu bari ni meta abantu ko Nyamira bono babogete abantu ko chinsemo chiri chesote mogirango nigo boigo bogete abantu kuchisamo charaganga mosocho bonsi babukire so imi yo muro rwensa kitunya uchaka asenjirere engi kema ase emambi yabono ekegena mange nande nama yakigema tunya tego kubekira SMS tukuchukumanya asenjirere engi yakema kuyasano mwanchu murego ni uchumbe ya uturaga nibono mange thenga kikwa bokire boigo mbarai bari yokwani pardon school kiri yokwani yamaya muoro kiwa kiri yokwani yamaya asimambi yabono mbali bakorenda matemu ayu bonsi tukobaganiri amaya asimambi yaboniga ugo ikasa semeli ya Facebook you like you comment and you share abuno bono otonyora senjera yabene muna Ndizi TV News Digital ina semeyo ya Facebook boigen semo ya YouTube buna botamene otokotoka Ndizi TV News ina semeyo ya YouTube asimambi yaboniga sorry boigo asensemo ya website ntororo na www.ndiztv.net abuya toro chinsa emerongebere nainye matukata nabere umwako mogima tokwene kuna kwatonyorire asenjera ya bene asensemeyo yemitandao asemambi yaboniga yototomere uchumbe yao totenga kikwa bokire na kiorobereti ritukuri yao nga yogo cheke bao kiao emotimokore ayabuna ameta boroki wambare borokia mbale babu ngete barabwe skuru ngabale na boroki wangabale igobono balipareka na kikwaro beribono ne geticha kya goswa gose mugondo goswa ninge hokore kyagara go ikokore gasi
tari toko bana turi gukora gasi na bono oganyite gusine serikali kurageri ukabwetome asenjere ya mogose yende nkayore nkebago kyogoji useno moirio gochi gokwani aya mbali basireti abamu abo orobotirwa jena haya nyageto sirire na hino etoko batomera ngora asema mbyaboniga totena teganya sae ababwere nande aba oboremu asenjere nde gose yende konde ganda gutoma uchumbe yao gochisomatore ekarotoka soa ase nsemeri ya check asemambi yaboniga uchumbe yao netoganetie ngogotura ngokobeka asomurobere babo simoni atuti Kifarson ngaimore ntoroje na ekiongo 7 yonseri ngayale ntoroje kemso motangi uko wapi Kisii arogo na rweta sensemeri ya marathon Nairobi na ndina captain 001 Demo Steven na jato tebia mange na kibanya tiba okora kurwasi county ya Nairobi Engineer Vincent Maina kurwasi sensemeri ya Busasa PH apigani nyeusi kurwasi sensemeri ya Chicago alia ya nyalibali masaba ngakimwa abokire kati ya banda abange nimedina Charles Makori kurwali Kikwetu hoteli na we umeamka bale bako bakurwasi Saiba ya Momo bale bako bakurwasi hoteli ya Buga bale bako bakurwasi hoteli ya Kerokalia mwensi nimedina bono mwasoire imeyomorobelio aseji ward emeronkene na isana ase county ya Kisii neji ward emeronkebere ase county ya Nyamira mwensi mwabokire asiko constituency Kianda ase county ya Kisii asiko constituency Inye ase county ya Nyamira asi county jeito ibere county ya Kisii na Nyamira na Kibwakire na bagusi mwensi bari momete ase chinse chisiko si county chinde na nyamba bari momete ase chinse chisiko tokobalia nikianiko tokobatina iga ninka na ndesoa imeyomoroberi motari gosuka ekiagera no konyora oboroso bwerituko liao Mwachumuriga nomero Ensakia ime ya Ndizi TV na bwansu bomogusi utumanyangano tore ase enchere ere no tora sobwamo swasensemo yesime yao na boigo onyago tolikera uchumbe otutingano turemo ase mambe ya bono na boigo anigo togo chigo sanga mange goikare sensemeri ya YouTube so onyale goto inga kyogendete share na boigo onyale goto tebinga ki abantu bonsi kwa babikirime ase omurobiryo wasabire na onyana abaro kiwa bari bagendete amatemo kwa basabire kwa batinga kibagendete omete muyana na boigo kubaganiria amaya na boigo kubasabirania ekyageranga ase chinga kechiga nigo bono abandi nabwati ubwoba usama isugusu ngosinga kyamatema yara chikoba nigara chikoba amakongu igo mwancho murigane byatu basabirani na boigo tunyakoba omoyo ase ari bagendete gokora amatemo abo na boigo na nyabo kire bakurire tobayikange ekyaga nonyana bo bataranyora matoke abo nigo baguchibatwara obwoba igo mwancho murigire tugenda nigo sabirane abantu bonsi onde bwensu igwete bo tukumuganiria okubwena kwa bwango abasaye bonsi nimetinga Omoswati we county gose neremo wemenire we county ya Kisii nagendete okubwati gose okoremero ya magendera au abwasa agendete gosira abaswati abangina anaboigo abasae ase okuba nonya anebesa nonya anebintu au na chitangi nonya mbali babo abali no barema nko bakonyale ase okuba nonya ebintu ebinge byawo chikwegendera nabo ebyo ase obugima bwabo igo abasae nabo bano obarikiriri ase egekekeiga na litukubya ria abu goronto ruchenga na bwate omurobiryo obose obokorigia amaoni guru ase aba Kenya ase semeri inere ya not mugirango ya kitutu not ase bona word ya sense ase bona alenge kurwa ama alukorigia amaoni igoro ari usangirira birengererio igoro ngakia banda batakire bakorerwe akimagenderero ibona imeta simono bwe nyamere tukura public but special keri kiro montata kire akorerwe ose abwatira ndiwa somoro bitacho tenga kintu amanyete ayekera arego korekana igo mwancho muri aina ara magendero tokaniti ase ebinyoro bitu ase county ya Kisii anelekera abasaye mo iguringa ngobwatira nigure more asense mo ya magendero nonyana ase ensemeri agotenga ya aborai ase ense nigo kunyora abasaye anene ebo baguchibira na maiga
ose mbali uchigwesokia abange bago chibatume kuna abana siasa lakini mbali gweso yase nonye siasa chiga benyorere ebirogo ebibekirase abasae bose bekire nsemo asingicho yabasae abandi bano konyanga nabo bagotangana ase emeyegeri eyawa yabantu aba abanene gose yamanyantenyi bakorige ebirogo ebinene korente buraburu gose yani gokore ebintu bitabwanerati bika abantu gutume kachinga kecho nombarabu kwegendereria igontru chinga omo wimerere pu county ya Kisii na kende tokore mirimo emiya ase county ya Kisii anena sokoria nga omo sae onyare kumanya ninkyabwente gukora ase ekinyoro osa ase community yaye erinda nyare kwegendereri igone into abasaye tonyare kwebeka ange gokonywa into nyare kubanga nintu tore ebikongo ase abarayi bari besokire otokonya buna into abasaye igene gente eki yakingimane gento kyo kwomoyo ase abantu bonsi bari babate kugania okuya gose okugania ko gokonywa bono tigatwebeka amo na kosira amagendero bunayo ase chi county nabo igwantu arochenga ritukuri igoro Brighton ntoro chenga abana jeshi ose abanyanyimbo abansemeri ya jishu igo babete bago gwikase chobisi icho mugabana bwe county ya Kisii Simbarati asensemeri ye stadium asebono anyatu ko boliri rimonga kaibwa irina bwakire na kimura igakabaka tebanga nigoto tumogete tuyani bono egento kyarenge egento kyokolenta obwoba yani egento gitamanyika inini kigenderete anene ase ensemeyu kolenderiga kwanete nabarikiba mangana komocha aba asemeri oburendi asugotumeka abanyanyimbo bobe ase enjira etabwendeti ekyagera nege ekirete abana jishi ose ekyombe kya Jesu bikasensemeri bikaboniga kiramanyikana ninki kyarenge ekiringa uyo sana durikote angiramanyikana lakini turanyora nsemo y'abanyanyimbe totebina inki kyarenge kyaro mugavanero turibaga agakwana ibono nitakinda barutumanye lakini abajesu ngo jabarenge bosase getigia usistadium mbali gocha busa ande mbali gocha gotimo kirororo egento batanya gokora igo barenga bange bare kubangamba bire batatu iga nabo tayotenga barenge patrol bakarosa bagatimuka lakini bari barenge abange nande anene tworuchinga bari kunyo gutara ase obisi iyo mugavana igo bono egento noni tutogane tutumanye ngaki ekirenga nkireki kigendrete ase county to ya Kisii ekirokoranga abana jeshu mete ntonale tibono igota abanyanyimbo bande tukanalite akina botote ngababu nege mirimo yawe lakini abage babwate ebe ameti barenge etse uniform kiri cyabo kabisa bakaenda bakaichura anene sana sensemeri stadium igone gento amo aiwe county ya Kisii agikirite nako nakugani ingitora barorera se county ya Nyamira ikiaga Nyamira nino ngura tware liberera ngeka tutararaba na cheshi yabu ase county ya Nyamira nando isikurire kambi yabana jesi ba jesi yukuru ase county ya Kisii gose asomo jobo songo bakase kambi ya bere kare kiango ne kilomita 50 na ibere 52 kilometers ekirire baga jasi stadium wikabono kiramanyekana lakini barabo banyene mbamanyete nagabana baranywe namanyete bono ngotakero tetebie ken nabwo gose no mugabana ekeno mugabana jeta kali koroboti ali ase DCI akera ko majibuna abande bajeta tamanyete abageni bajire nanda tete na bacha mugaso bro mbali batete kwenda boy mbaja butu igobono igo governor might igo okay asekati serikali ya county ya Kisii mone serikali nene mbamanyete ekikegenderete ntubuno mwana inchi turamanya na kibonto gane kichinseme chibere cheso kibuikiranu anene senseme enere ya serikali senseme yogorendi boime batatinga abageni ababatarete mugavano itu nabageni bakinankirenga kiriki unkwano tibabwate aina turachi lakini korengana no mugavana ekere statement ya debeta na abantu mbali bagutumeka abanyanyimbo igona abamaide akarabole timo umwaziri boborendi boime kiture kindiki abanyanyimbo mbatume kubobe ingoyo gavana maide ogotumeka abanyanyimbo bobe ase amatuka mayabo nonyene osoro oyoromo omobunge o South Mogira ntwara ka dana chigali njije nyinge ja Jesi igobono igente ngiteri kegani turadena osento manyedi ngendrede gosinona to manyedi ngeri igera ntorojena friction neregati yabara ibande ndrojo soro ga komoji omugavana ga komoji soro emangana mange sana orore negente ki ya jagrede kero eobizi yabana boda ya siege tu kero kude crime scene ali ya siege tu tetukuri alengeria ichuma
na ria ciegetwe igo bono ndapokorana liberera ndira se county ya Kisii irida kere kurigererigwa asoboime naroje wakiri George Moe karabali getoro bote ali kana nero mwakiri ebo mugavana mbatete buna ige yale ngegendo kyogo ichana nde geta kere getata kirgo kore kabo ikiagera ekero mondago jano ene musago sekende nkwegware notes igo bono county ya Kisii abantu bebisa batena ntuma itingegendrede nere buyebona barai baje amo kiara koruritukuri nturara murayo nde bwenzi apart from governor okwane iregende nturara apart from governor no soro abakonya kurutana jinsa sasa sema mitandao nturara murayo nde bwenzi mosene tandura morra mugumene bno arenga se county ya Kisii tukurigoro ekararenga se ensemeyo ya Kitutu Jaje North asenzema ya sensi nabora nyore naigwetheri ngare narigendrede kiagara kororo murai naboko igwa ri musungi gendrede lakini tangantoro jina osina kwa netinganeye atebena noena abanyanyimbo ngibakore stadium ikiara usikurina mbakore campaign no mugavana arat bakaligiekero lakini bono manganaya liberera bado ndigendrede ase county ya Kisii irisa kerikoriru oboime unajia vari wawire wakipigana nyanzi ndio umia igaba menyi be county ya Kisii mbaendete kumia na kolera igoro ya mangana agendrede kiagara mbali bakogoka karolingana ligendrede nande mbaro babete karolingana ligendrede dia machoni gocha ase county ya Kisii abantu barumara monto tamanyeti common mwana tamanyeti ngigendrede lakini abarayaba baromba manyete ningigendrede ase county ya Kisii ekina kibona wende wesokia na botwera subagare abana inchi bamanyanga ki eserekaiti ose county ya Kisii nige ebwate chibura buru chitabwanereti na anane kirote aba Brighton nga egati osoro na arati babiri bagutwara chi chamangana bakorutara na chinsa chamangana chitari korakania lakini ntwanya kwa rengali gose mwana nchi tayo nyako nengenga nekire baka abanyanyimbo baiture asense mwiri ose bachi gutarira ase chobisi cyaye na kumutanga wikase chobisi cyaye kugania yani ekinegendo tutaganirite kagera ase ense moya siasa dole abana siasa bako rutirana chinsa se chamangana kwenda lakini ntwanya kwa rakegwetani ase yaikirite ase boniga bono ntokumanya nkirike nande Dorcas karodora tunyo kwana nantumanya ntype abanyanyimbo budget indio munyanyimbo olegiurago jasore ndio munyanyimbo o jesuago jasore ndi lega squad yego jasore bete ndo bade because ao bya abanyanyimbo lakini karoko raba abanyanyimbo batches yubago jasayu igomanya sayu it's danger igomanya na sayu ni atari kyara barabwe bagoja abantu ndo bade jesu with the general service unit ero it cannot spare you ebeno mongina ebeno mugaka ebeno mwana it does not spare you nakiko no nekro ba jeta se county Kisii ingakia maandamano ilitulia igona mbamanye kan debuna medebanye kan dena fanya fujo uone igomone kere kitengo keri kegoja igomba egende geikeira ase anene igosige geikeira asata keri koligererwa ne lizo lirie imemono abarai bahacham barai ba kirina kinatena Dorcas ende kirigere ligume because next talk mayana kinge koski kego ebon next to konyora na engdf egoja defense bon to ko mane liyo bon nande no ena banyanyimba ba mwaro je ba with uniform to ko mayamba lenga bata with uniform ase county ya Kisii nande to ko manya squeeze na ingo ko intelligence astori na boko nyora ko mo media osigora sita kini intelligence bado ko nya serikali ko bon mondo ikobe maiso bon teto kanyena ese yeror gose ngikeroro ikitutara abantu batara mabera kindende bali bande baramba manyedi maite no enaye ikerobo ate deni yomonto na boko mayemondo ndi ajire ko nyoi na boko manyabie ko monyene bon na bada kerba sonzora mangana kwa sababu ekento montata gete mo Kisii count no Nyamira County egenda tata gete no magendro para yete because yo mongina okubanga kwende chiro ertata ituko mayana jesu ose neroro ose gavana na tangire egenda tata gete na gavana eguchinga kichae apa amaroserie para etia matoka etia mananasi etia mapera etia birango atibia aeti chiabukato chia ekina kyo montata gete montanyo ale environment ngia aike chiro anyo nero siri tatwerwa
no bosombi bo bebuya jiba ke monta dagete metoro serio monto jibara ebinto bebuya yakitari akonyora binto ke yara binto bindi berobi no inu chumi tabwati mochando ndeke tabwati mochando oburuga usenchira ti yaranya go gotinga bono watara korega ikonde gento to tintu na magendero asabana inchi aywane tigabaenda bai karansa buka bakwana batebera ngaki babwenete komenya boka una abarai ekegera baraje bekera mo kolenta ebichenga buneiga ikekolenta obwo bagete egati yabane chekera ambali ababwatani gosekere andake kwanere bagoche bawe soke bene kulturana chinkwano ayabara yasabarai ayonere omobunge o South Mugirango nere omugabana bwe county ya Kisii ikira kulturana chinkwano ase abana inchiboro mbali babare side ya South Mugirango mbali bare yasumurai bwe county ya Kisii igobono ekorenta obwo amate butari obuya amate butari obuya ego sirio obwo amate ase egati yabana inchibuka abanyene igone igento tutagani gose onde bwense atagani korake gokoreka ase county ya ikagera ntote itobomo etunya okora magendero ase ensemo oye tuja Gusii ekiagera nga ntonya gotigara ntuni tule maiga rioka tonya goteberera abono ase chinkwane chitabwati omorembe inabo toranyora magendero atwetire tutigare go chimaiga igo mwancho morigere tigato teme ase ntwe nabana inchi ntwe bwaterania nichi siasa chaba an siasa abega banene ababara nabwe abana rai baito twibwaterania ikiagera barabumba maitinki bakubuna ntuntu maitiga ntuna abana jeshi toroche ne kyombekeria jeshi toroche gare ntu maitinki kenda ntu chago tenga bono ntu timu na team B bono tuchago tiemana usotonya kuterana chinche chenga chichi amaingana ngaki bono rorama roraga ya intu tigato turiye to kole aigasi yeito tobe komokia ase bintu gokora igo mwachuya tigato irusana kabisa senseme yo na barabo besokia nene bakwanira mangana abo batenga morembe amatuka maiga na rochi bagote banga bono igeto gochukubwatira nabono twabaira abasani natima itinga bosani mboya siasa lakini lakini wana tukato bori manju bori naki ayoroja mangana endereza ase county ya Kisii ngakiunya roje ngaki mangana ayo ko yasira totwara majoni kirali tukase county ya Kisii gosenga kioroje gukiriore ngane bono manju bori toenga kerengere kiao amangana yoroja endereza ase county ya Kisii na mayare ngakiunya roja bono toenga kerengere kiao no to kwanda afya litukurare korenda United Indiete ase county ya Kisii bono to kubona ine ahoroja mangana agendete ase county ya Kisii ekerengeri kiaungerekie to ekerengeri kiaugwethira se namba ya 0792192834 ine namba yetu ye studio ase mambi ya boniga odebina ekerengeri kiaungerekie keboga sense moye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital asense moya YouTube na botonyora Ndizi TV News asense mail ye website tonyora www.ndizitv.net abuno botonyora ase mambi ya boni asinge jebiro bitu bigenda kumyo tutendo kore check ya sinini kone diganda koira ayebiro ase daikeyemo ngotebina ayebiro na lia nkotwarete bono mambi manchuma nina umosubati yomo akabori wana ningi yekogera ore successful gose ningi yekogera aye wasukire bosyo oino monto karokobori mosubati dena ki ayebono inga kimeta monto montenaro taraba successful asense no na bora nyatura ikasigete onje tinda ikasigete lakini moswadi yakabona naki ingigekogera ayebono secret yao yokoba success woze yoko tobwanerie moswadi akaseka sana keraseka kama kumwira niende kamona inche na tigete esegi yokonya kurwane obosegi obokoboke yani small fights meto nyorore na no na sega asiore small fights njiro aso koreke bago small fights njiro yani no ena ase small fights njiro no ena ejiro ese gineror okoja kwanya no monta kwara bwalire gose monto yani ebitina gete boke bororo oyagatana inche na succeed in life ekona tigete obosegi obokoboke igomwanjo oise gotigo obosegi obokoboke andonsia soberede you can be a successful person. You can be a successful man, a successful woman, you can be a successful youth, as well. Nanda kama tebina inchena tikete ese fight. Yoko nyako toria mangana gossip. Maito montonaro rogo jago tebina nyakito korega. Dorukometa antombaro montonaro jago tebina monteto korega. Montonaro gojo kurwani ega seigete kake montoso monteto jago tebina. Maito montoke toriale na go kwera linganeli. Maito montonaro tagete
bura gostwetaine na Joshua gire example na arukia Joshua ere ntwetaine basu yani na twetaine na Joshua yani umuntu tata gethena na nje twetane naye osimwetane na Joshua esali twetaine na Joshua osimwetane na muntu gete osike muntu esali barobetaine baraboka abanyene ata eto kukobeka ime bono oyagatena inje natigete goba successful in life ena atigete okogosbugos yani obogengi gete boli n'ikisegi kiri chinge bega kama tebina inje ekento kiagarete na succeed ena atigete kwa chisegiribaga asogi mabwana wibona mosbadi yo bore duna ki ahebono ngakiakorekana ore success in life ngakiogendete we akamatena ya inje na atigete obosegi obokoboke igona ayo tigo obosegi obokoboke uta succeed in life maito montrano okogoturi bosagana kimote no nekro montago tachire Mateina ga kipole toga ni ako tebi pole aibono matei pora mateina ki pole ga kin ginabe ke toko gorobobe ena macho ko yeli lakini mateina nkyo gonta jira e koro te kempegete ina kiuna na kerang ine biseye bige nande te otora toria mangana bono be emuntu kugosipota ke abantu bande betane esali ya moitaine akamateina inje na atike to bosegyo bokoboke ngate otora to nande ngatiga kwa esegiribaga ometo montonaro ete esegiribaga senkoro ya era maitena ke tokia serikaiga sasa kama ni mbaya kuna bantu maitio se county ya Kisii na abantu bale baete esegiribaga maite ekero korana na majoni gono gocha kuturise segi ekero korana majoni yani bara no molembe oja kobeko bete ba gocha kobeko molembe igona abantu baire esegiribaga ase county ya Kisii ngakibata kere barusie seyeyo ende tumaye gosuka gojibosi nanda kama tebena inje ikindogera tenga suko ino muswati yobana wade imondo moboledi ena atigete amangana yokorigereria ebinto biri bya kangira ni mai mate ebinto mbire kekobegeta asore esali otarage korabuya igaga mateina inche bindebi ena bitigete na nengasika kiro mondo nga make sure muna ekento nkorigereria oje sama tukare bosyo agateba inche ikento kegera tende igan success ekente ketangani a vision yan Jose de Medea to have a vision amarane agatebana gento njegerete indeiga ena atikete gisegi ingachaka koruania a vision yani ibo manjo morene na tigebinte bike ruani a vision yao nererie a vision ona kitwanyero keke usi amarorao ruani amarorao egento kenda gadena inchinde success esana jagete koruani endoto yani endoto yao metenero tegede goikirani ose vision ne kerenga edo debe kerenga kiaja edo akaja kurwani kerenga njebone kerenga kiane nek egento giakabere inche ndoto yane nendete koyekirania ase emambone nanda kateman inje ngaja kurwani chi idea jiane mondo mandina wada idea jiane jiaye nanda kaja kurwani a destiny yae asate getegoika ikiro mondo rata getegoika asigete ego manjumari ase mambi yaboniga choose to fight waisiri yani chora korwana waisiri nobo ngaini na ande orwani ekerenga kiao orwani ndoto yao orwani idea chao na ande orwani a destiny yao asogo chikokole tingora kole abo ayebiro bono mabiri betena kwanyoro bosemi buna tiga korwana bosegyo bokoboke obosegyo bokobokobo na bokobe segienene wakwe metengora ro none kranto bakorwana umuntu takochigotori mona nero konyo chingoma igotiga totiga mangana yegisegi chinge toire na maega ositwasari obosera bwaito torigererie torigererie kerenga yaito ruanie ekerenga kyao ekere vision ruania a dream yao eyere ndoto yao ruania your ideas jirio bwade na chogo chirwa aibe kogo chirwani na kido tano na bana siasa barwani idea chiriba jite batu tena oikabonda ntwa baga jire bara tangani bakurwani bindebi batige kwerwani beroka tanga toigire ruani vision yao ruani dream yao ruani idea yao ne destiny yao ebionsi ebiragere obe successful person in life ayo na yebiro asemambi yaboni Igo mwancho morigeria tia tutike kurwania ebintu biri bitatu konye na kurigeria anga kichindo to chitu to chikirania na boigona ebintu byonsi bitu bangite asemero biri jeto ase obugima obosegyo bakoboke asina moiguri mpurechi ni atenga ni obogo to irani maega bosito obogo to ngusa maega tambe nunto gosuka gochimotu konye to kurigeria ebintu biga ebike anene bosegi botabwanereti nebingana konya gokoba gose konya kuigwe bingana na kubi itarera
gotutika yonsi na tunyale gosuka gochi motu egoto uswa sense miri ya check etunyale ko bwatuka chisemesi iberiseto ase bali batumire nabo igongo kote yo mwancho muri nabo konyago tuma SMS yao kwenye turatuma wetira sinamba erase screen yao nabo igo nabo gosa sense miri yo mtandao o Facebook asoto nyamuna Ndizi TV News digital onyale gotuma ujumbe yao se comment yao nabo igo nabo ko like nabo go share nyale kumanya abami no bonsinga omorobiro Ensakia nigo gendrete ase mambi ijabono nigo nchiko bwatuka chisemesi chonsi echabere chiko bwatuka chiko tumwa gocha ase studio meteni edegenti yakero kunyora abami no engaki yabono mambiga osichinse chabono mambi anena baroki wagendete amatemo abona boko tuma uchumbe yabo kubaganiria maya asamate mali bago twikaransira seri tukolia rero nonyene sukuru eri kwa chiete gose wasomete abana babo bagosoma nonyeno abana bamino bagosoma gose mwama twende kwensi agosoma nabokunyeganiria amaya chinga kichiga bagendete amatemo abo nigo mancho muri ko kasense meri ya YouTube asoko tnyamuna Ndizi TV News nabogo autome comment yao uchumbe yao kwenye koromo mugani tokotinga karibu sana so ime nande bono igwenka nabo o subscribe nabo igo obate kengere kira sense meyu iri nyale kumanyiwa kare muro Ensakia o chakire nemero beri Jonsi erase Ndizi TV nabo bwansu bomo Gusii nabo igo mwancho muri ya ningo bono Ndizi TV ere digital kigima asoko tonyorase website yeto muna www.ndizitv.net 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 igo negabu ogotonyora akera chinsa gose chinsa chonsi echire emeronge bire nenye ase kingi mama tukatano nabire no tolegabu ntuli gosuka ntuli go banduka yani bono Ndizi TV igere mtandao ni to basagote ngabono na chire kebago tinkunya ko bwatia ya na bakunya se website yeto abwa sotonyona www.ndizitv.net ngo so sense mo ya check nchakira sense mo ya Facebook asendo chenga okinyi this mass no mo samaro ata korwa ekerenyo sub county hospital to igena itambe abo samaro mark me present wenere okinyi this mass atenga no ali kurutise mo chidechia ekerenyo sub county hospital Rosi Michiemo atenga omongina Edel Monte korwa Nairobi nkebwatirete hoteli ya abuga asa amatanga my sister my mother-in-law Tarasia Kirbo Onyango the burial will be Friday date 3 umutinyo komino mo omwako joiga at egorwa bogisero welcome all and put us in prayers in this difficult moment Awineros Mochiemo oyubasire osirete ngina biara kura sense Tarasia Kirbo kura sense meyo ya bogisero bon tukolwa engora yeito kuna Ndizi TV ojase family ya Rosi Michiemo tenya saba katina abayo bale muchinga kechiga mubwate obokongu Joshua Munguru Ismail awatanga korwa nyateko milimani kinyozi watching asante sana Joshua Munguru Ritunda grade from Karen Nairobi Kenya niko ndani asante sana Ritunda Dolphin Morata good morning Brighton Dorcas and Joshua let's begin the day with a light heart let our worries be swept aside smile a moment and thank God for everything moment he cares for us he cares for us now we go niga all the way. Let me wish my children good luck, my brother, my sister, and all candidates who are doing their exams. May God bless them and pass with flying colors. I am in inonde ime Ensakia mpaka omwerio. Asante sana Dolphin Mora na boigo na begete echi emoji cho owanchani korokinga owanchani gati yara na intuosena mashabiki yonsi Ndizi TV. Abna nyanumba agoteba abna nyanumba korwa ekebirigo na my mom Jenny Kemunto bundi na otore ime yomurobiro. Aboigo agoteba ngana bagane irie. Best wishes to Nyakiore Secondary and the Tombe Girls Secondary School. Asante sana Abna. Beatrice Osoro at Mama Purity Eges Chekia morning from Mbogirango Ekona watching live.
na waziri mkuu ata good morning watching live from Doha Qatar. Asante kikima asensemo ya Brighton tadaiva libana asensemo ya SMS tudara kora bunchira bujire asensemo ya Facebook tudara kurtuma kwa SMS ni Tiberia Sonserio adani kunyansara ebuli today ni kama kawaida ogindismas nomo samara dana kurekerenyo sub counter store to yenaitambe bo samaro makimi present no alime yomroberio Dani Ogaro agotebana watching from Nyaura mpaka mwisho akona sisi Vansi Kiriadena good morning Dorcas Brighton Joshua from Rongai makimi present with Nyangales Edina Mirka Lioba Joshua Tumenge Baswar Jos Jebike Frida Moksa Yabe Shobesha kiongozi wa Newzeli Fred Tumbo Amos Masao KE Rispawaro Hamana Bange akwadena baso ime yomoroberio asimambi ya abon daktari enelia joki kuraitibo city Kisii County ni kondani kama kawaida na audana atubatu ya asimambi ya abon abungati ya wale wandate utuma jujumbe jabo asimambi ya abon watutena Evanis Moku wakorua Emamo Saiba anasema ya kwamba akona sisi asimambi ya aboni asante sana asante mandate utuma jujumbe jaino asimambi ya abon sio mia sena mbeyere ya 0792192834 asi studio bono mambia ewa deabana Jonas kurujisa mbiyakom awa deabano alime yumroberio asimambi ya aboni Pastor Enelia Nyora from Bogita adena supu njema kwa Daniel Bosire da William Mekanya Pastor Gilbert Nyango Erda Samuel Yego Eda John Obiri na walimu wote wa Gireo akobaganiriye mambyengi ya etabuati Bobe Bonde Bwenzi yes Anata Chang aska sakar from secretary Oyo former secretary Nyomeke Educational Group Happy Tuesday Zei bye to 844 system karibu kebsea second day aga kogoti kane based Ben Sakali success amo na vile moni nyaundi sakayo amaya aga chukoro kane akaruka niliyo mwana wa Ben Sakali na umochukoro wa vile moni nyaundi amaya asamate mwayo agendete litukulero ya kabere aiga neskuru ya majimasuri primary omwalimu monene Jonathan Dogito akobaganiri bonsi amaya hi my bibo in class let us thank God as we have come to the end of 31st October 2023 awada nambiamono kanya saatu anje tokargo koro mutienyi oikomi to sick we hope the bends are now rinsed or St. Georgia's Academy Nyamira and the surrounding Bibri success or marathon races 42, 41 and 10 kilometers were very nice. Everyone was trying to finish in order to get a medal come next year and witness or if you will be interested. Unarogo Chris arrive in Ndizi TV Obansuma usi from Raganga dena chikirum da jire merongene na ibere merongebere na ikomi niko chiarenge buya area sensemeria standard chartered marathon ya korakande ase county ya Nairobi mbia mono asemande tutuma chuchumbe jena otema mukona sisi asemambi ya boniga ikiara enero Ndizi TV Obansuma usi nindoje na John Kebatino alime yumrovelio koru ile upande mwingine wa studio. Asante sana nimeona ano alime yumrobelia tubadibia sana asemambi ya boni. Asante sana kwa wale wanaenda kutuma ujumbe yao watena no balime yumrobelio bwensakia Jumanne. Nyora nantokobore tubuna ine amangana endreda se county ya Kisii. Ahengo nyaoro koboko. Jezuego ja inasingira ofisi ya governor urutachinsa zote yananga kibago cho. Mangana yake siasa eroro useningi ayenga kiekerengel kiao kere na kitoka netie kerengel kiao bono mambia. Rebecca Stephen korwa bobasi Kongo agateba watching live ya beshai korwa agateba show iko juu tena zaidi na waambia abana ba minto Vansi Keri agateba good morning Dorcas Brighton Joshua from Rongai mark me present with Nyangaresi Edna Min Karioba Josephat Omwenga password Jose JBK Freedom Monax Nyobe Shobeshai kiongozi Sevania Onserio Fred Tumbo Amos Asamoa Iris Pagwaro Embusure Engia Emamba ya Kasarani Entuga Sede Sondie Kimweresa na amashabiki onsi aba baboke batochie ekibago and in a special way I'm wishing my sister Dayo Day Manyisa a very happy birthday to her.
Anaba igodi peri asonseri atakorwa Nyansara eburi tuned in Abigail Nyansi atakorwa Chitago Hemanyari bali masaba Bwakire. Asante sana omwana omwerori Nyagaka obende openda auteba marani saruri huna butambe nerisase mofini Nyagaka watching live Danugari watching live from Nyaura mpaka mwisho. Omugaka kirechata Qatar Airways no inde imebuna butambe nabo igoyo beshobisha wirine otenga tuned in. Asante sana nabo igo Daktari Henry Ochoke kurwa Itibo City Kisii County Nikondani tuned in. Mwanchumulia yendele kutuma uchumbe yao erine tunyale kwenye bwatoka asembeo ase kiga kyabo no mambi. Kiongozi Ezebani onside kurwa awatema komo kurwa liana bonchari endo radio auteba Nikondani Evan Simokwa auteba kurwa mama seba keraka watching live luchinga ilo omwanchumulia ningo bigase ne ushara kolende nabogo genda gutuma uchumbe yao tunyale kwenye bwatoka asembeo asinchirere ingia wita sensemo yo mtandao nigotonyora sensemo ya Facebook muna Ndizi TV News Digital tumae comment yao tunyana kwenye bwatuka asenchirere ingia nabogo share nabogo like ndabantu bonsi banyali kumanyanga omurubi Ensakia nigogendrete mambi yabono kwika sensemeri ya YouTube yo tunyora muna Ndizi TV News asukubatuka comment yao tunyana kwenye bwatuka asembeo asenchirere ingia kigima nimaitenga omwane baba kula chisamo chichana kuru gabwatati omurobiro ogwetera senseme ya YouTube asago chote botaminga nonda somoro kerari tuko ne batariko beka comment ngocharo obwatuka otenga abumba tuko nga mashabiki chini ya maji tokotenga asante sana abagala botuma SMS yao gwetera namba ira screen yao inyago totebinga nga yobertenga yokubwatiria omurobiro wensa kikoru nanene ebuna twakubolinga kiro chisiasa chigendrete asi county ya Kisii ose ninki kekogera machoni yagotumwa oche county ya Kisii na nyeno mugavana atamanyiti gosawa tebara tamanyiti bono ntuna agoteba na butuko bwatire kurende kwa rwebirengera byao gwetera sinambera ase screen yao nya gutumanya ninki kigendrete ase county yao usokolenga naye birengero likyo bwate nengane yega ase county ya Kisii buya sana kolengana na mandere K News ya tena Ensakia morning na Brighton na Kemuma na Joshua. On my side I don't support the government how is handling the Kisii governor Mr. Simba Arati. Wacha Ruto na serikali yake iachane na Simba Arati. Wale magavana kama Simba agarodena serikali etigane kabisa amangana yu magavana bwe county ya Kisii. Adena wale magavana kama Simba na Mwangaza hawaungi serikali mkono wanaandamwa sana. Mawadhana lini diga tutuwara litukoligia oyo Mandela K News anasema ya kwamba ni kama yale ambayo yanaendelea katika kaunti ya Kisii gavana anaandamwa. Nani wanamuandama ni serikali kuu ama ni kina nani? Tuenda sense meri leo tumeko ngwena na dole tuenda kusoma SMS ile kutoka kwa batamboki oika sense moya magazeti asemambi yaboniga na Ndizi TV bwansu Gusii. Ndizi TV ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania ne chishiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiya byasoira ase kiciro cyito nabo bigo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cheisiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koruchinse kiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseto ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambya ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria ekerole asumu chibugembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibugembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Miyamano mano mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kiga cyabene gukorera ne asomuru mwanone biyogo jagira litukuria Jumatano ujagirense manenu sumbaka chinse to nenusu asekira litukuria Jumatano gukorera nkanda ke komi kiromonto na watu mwana tuwe chaya eseke nokonya wikufa iti chombo chobonyanzi nikuzi chombo chobonyanzi na chia kora taibwe muchi ono ngamake song na chirusi gega no to korta bagende bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako dire barigirie birogo osinani kibarenge to jokora ojese matukore bosungu it happening mumbunarenge bagantumire tigiti inche wa attend interview enche na ganchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas Muntu na temete sana utolindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora ibyasara byo konye bituma n'ekingende omuga none kera ritukore Jumatano eseye munenu suya maragoba no muiroroye ritukore Aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi ya tagete gente kenene ali tanga okora naro chako muchu Spexels Opticians abubale si clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi libweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamo na bano mwanju muri Ndizi TV kirochore de Ndizi TV anena somoro buri Ensakia bona mambia twaenda sumutima komosina nde tumerudi karoto kwa kerambie kerondete koba mona intwe asemambi yaboniga ande bare mande tumaje SMS chino inuna bantabaya ekromochore de Ndizi TV nero bwansu bw'omagusi nindoje oyo momanyi onyanjenali nonde imembaka omoiso tiga batige simba akolere abantu egasi bamochorerete oyo momanyi onyanjenali agatana aja waje gavana afanye kasi elianyade kago chorerwa mbuya mono asibali mandata ko baime yomorovelyo bwensakia bono mambia katojuko bayira sense media magaseti asemambi yaboniga Ere Beatrice Kiyondi aka Gesara tekorwa Valley Arcade Nairobi. Good morning na weekend busurengi yako wa bonchari bomwancha pamoja na Vansi Keri na Teresa Kimunto. Good morning Brighton and Dorcas from Muranga County. Count me in listening. Rebecca Bochere oina ta Brighton Dorcas na Joshua. Good morning Ritukori kanya kumashabiki wote abasani abairi na babisabane ni end of this month. We thank God for the gift of life. Pia nabaganirie good day Caleb Mugaka ne Kurwa Qatar Joshua and Faith abana bane Matanyo Mondo agotoma pole yane gucha family ya Bomondo asogosiria kwa baba ogake Omondo osira agaki engora anene sana oirani ora ni witu kuria Friday alafu obono usabiro ogotera bono ogotera tachukubwa tukari tuko oneria ai chuma kura hoteli ya Bugando chebwakire buya pitore komo buna botambe ali tamati na Maturi Vincent Eric Ondara Evangelist Eric Oira Eric Osoro Zakari Makori omongina Freddy Monene Zakari Kibira Adan Ratemo Paul Ombaki Meya Nyangwe Sodonya Adoris Aburi Honorable Steve Mogaka Steve Arika Christine Kerubo omwana Isabella Kerubo Florence Kerubo Opande Stanley Joseph Omondo and Agnes Aburi Bishop Joseph Ondari Igichana oinere machango monda nabo aganire amayase mambiabono Dorka nyabo agatenga. Good morning, watching you from Qatar live. Have a blessed day ahead. Asante sana asebagiri bagende tukutumacha SMS chabo asemambi yabono nabago toko tuma engora yituko chase family yabo mondo wabo basreti ababa omwabo asemambi yabono tokwatenga pole tiganya sai abagate nabago abaye semino bongaini chinga kechimogo itera amakongo asogosiria ababo mino nigo mwantu tuchiko genda sense meri yende ya magazeti tunyaliko manyana ya morikire ase emambi yabono ase unabotambe mbwate gazeti ya Daily Nation unabotambe njembwate gazeti ya The Standard ya sebechentangani nigo emorekerete ngagibono amatemu a KCB ngaki akare ayo moelio out goes KCB bona bana bakora ekirasi kya gatano gatano bakora omoelio asamatemu a KCB igo nigo demorekerete ngakibono aborokiwa bali bajokara matemu abo yo moelio akirasi 8 amorekeire asinjira ya bene kabisa inyora nabono kebusea eyere CBC nere guchaka bego sinere kugendera asi injira ya abene kolengana no molikiwe gaseti na moliketena
amonchoreri atatu aire libaga liabene ekero moroberio kebshea inyore na matemo ya kebshea na aro entunde ya kabere ikiara abana bali bare form 1 bali bare standard 7 Gusii grade 7 junior secondary ni elina nigo bamurekeire na bagenderete bona abana bawugosoa ase entundende ya kabere kolengana no muri gaseti nigamurete na kebshea nigo but design grade 6 under the new CBC framework eyojojaka omwaka ondebuya boigo nirojena abono abana bali bakurujujuru ase mangana akibagokora kebshea nebajugwenda iskuru ya junior secondary automatic unde ujotigara abono goirona igobono automatic na wakora grade 6 unaenda ukiendanga na ndo mayamna bono 8 umwana boni igokora 8 na nyora magisi yabere injerete yako irona ikiara 8 yenere yo mweli it's a fun na nyora diagisi elimo adena bono moiborete tuko moiroli asteyo chuko moiroli ikiara 8 yeye nigekwenda ikiendanga kabisa aba igoni ndo jena agatatu bamurigedena nerina approach bamurigedena na bono amangana kebshea ni awjigosira abana gokina ne chitaranda chiri babwate ne byagwa biri babwate ase ense ya Kenya igoni ndo jena unlike KCB yani ekero maminjana mangana 844 nigo bono kebshea ego chigokonyo mwana kumanya kuaccess kumwaccess umete ende ekero nigebwate na max yanyora 300 lakini eliene ngo access yere gojana meeting expectation exceeding expectation ya access gotira aina rondoje amurekeire asiga seti ya testanali bechentangani pa yekero ndoje na King Charles stream yo ere Prince Monarch ne ende gukwanerwa na kya koretaro yae ase ense ya Kenya yego chakaritukura lero asa matuko ane nino jegombegeri ya Judicial Service Commission ya chode Dubai ekaro chikwenda samangana counting induction igorende mangana yo bogaji bwenibo ase amatuko 13 asenseri ya Dubai erigorigere linga kiba kunyora training as morikiwese namorgedena ningekogera bajorete ense ya Dubai Baigo morikwaseti na morgedena ngakibono oko lingoliwa kwa ambassadors bali banyara bako choro no muraibu enso jinse na kibono egendete kurigereriwa ase ebunge osekero ababunge bandate kurigereria ingane umwachubule no aramurikeye asiga seti ya the standard ebeji entangani koneli tukore goronyo na committee eri senate ikurawa committee eri senate ase erie boyobo chenu kamati ya senate yobo chenu iri korawa no mugavana bwe county ya Uasin Gishu Jackson Mandago mpaka asomusubati esi okenyuli areime oyo nominated Santa Cruz county ya Kisii mbaigeta county ya Nyamira erigo check obokoreri bwe nyagitari kwenda mangana majitego sokana estate babete mistreated njare estate babete treated osibanya aride ba koirwa njare ngebuya ase county ya Nyamira kwenda indu nyabwati tumainga ki esi okenyuli kibairire tu Nyamira abo ebatari kane tukubuya igaraba okorobo korere bwabo bugurina nyagitari ngakichigendrete obokoreri bwabo ase ense ya Kenya aino jumanyuma na aramurikire asiga seti ya the standard beach kuningo nyalibaga nitafungua ndani ngoerese amange Tukira se gazeti ya Daily Nation ni gobono ndo chemorikirete amangana ama konki masibono alingana ali mwamu ase gazeti yo pejenta ngane mweketenga chi county chiri chitangaine ase amagendero na ebintu pinde ase ya Kenya kolengana na obo tukibwa kore ne kyombe kyokora obo rinkori kya infrastructure asebono ya beke chi county au asebono chitangaine ni gobono egotenga asikuchakira goseke igesa emorobiro bwe chi counties o chagete ase ense ya Kenya ni go chi county chinde charo kanire ko imokerera igoro nabo igo ogotangana asebono egotenga ese erogongorwa Rift Valley ni gobono ya soire gotangana ase ere top 10 gose namba 10 go chigoro ase obo tukibwa bwangoiga nabo igo ase chi county chiri boigo chire ase gose chire angene chi county ya Uasin Gishu amonelgeyo Marakwet echigo bono chiatanganire ase chinsemo au
mwanchu murigiria to kurigiria se epeje yentangani ndrochenga ase chinsemo au chikaunti chiritangaine asensemo ye chisemi ndrochenga county ya West Pokot nere tangaine kobwatiwa na Elgeyo Marakwet asibono West Pokot igetangaine na 63%, kobwatiwa na Elgeyo Marakwet 60%, Murang'a yibwate 60%, nero Tarakaniti Kericho ne kabana mbanye Kwale kabana mbaisano ne Nyandarua kabana mba isano ne chirwanrete na mbaisano ne mo wasinigisho boigo chirwanrete na mbaisano ne mo Bomet boige chirwanrete na mbaisano ne mo abwasi babwate 58%, Bomet boigo igebwate 58%, Vihiga na boigo na Nyeri go chibwate 58%, Trans Nzoia ni go boigo debwate 58%, na boigo Embu igebwate 50%. Gomanchu murigeria ni go chikaunti echigo chirigereiri asensemo ye chisemina cyo chitangaine toko cha sensemo ye oborimi ni gondo chinga county tangaine nigere county ya Wasinigishu yebwate 63%, Elgeyo Marakwet nere ebwate 63%, boigo Trans Nzoia egatwara 62%, Kericho kobwatiwa egatwara na 60%, Bungoma boige bwate 59%, Nandi egatwara 59%, West Pokot 57%, Embu 56%, Murang'a egatwara 56%, na boigo Murang'a ebwate 56%, Kirinyaga egatwara 55%, Kakamega egatwara 55%, Tarakaniti Bomet na boigo chibwate 55%, oschirwa ndete 55%. Ase chinsemo chipara gose obosombi chi county chitangaine Nyeri county ase semo chipara wase tangaine na 59%, Elgeyo Marakwet tangana 57%, West Pokot 57%, Kericho 57%, Wasinigishu 57%, Kirinyaga 56%, Trans Nzoia egatwara 56%, Murang'a Nerbo iko ebwate 56%, Nairobi City egatwara 55%, Bomet ebwate 55%, igati county chinde chitangaine asenseme yu yechi para na boigo to cha sensemo ya culture na sports ni kobono county tangaine endo chinganero boigo Elgeyo Marakwet nige tangaina senseme yechigo sori amo na tamaduni gose culture yenseme yo nige tangaina 57%, ekobwatu na Homa Bay yo boige bwate 55%, West Pokot ebwate 55%, Wasinigishu egatwara 55%, na boigo na Vihiga ebwate 54%, Turkana egatwara 54%, Trans Nzoia egatwara 54%, na Embu egatwara 54%, Nandi nebwate 53%, na Kakamega egatwara 53%, Lamu Kwale na boigo Kisii na Nyeri nigo boigo chirwanrete 53%. Echo chikaunti chitangaine ase ensemo yobo tukibwa kembekerika infrastructure ase semo ya magendo au ase chikaunti na boigo toko genda se county ose toko enda sensemo ya epeje jentangane igemo nikrete ebuna matemo amane na chagita bugoro asemura ywense Dr. William Ruto atewete muna bono tali gochwancha comment kana kwa school fees ase chinsemo chi secondary asemono bawochi kogenderia abaoro kiwa bali bonsi bakota matemo class 8 na bali ba grade 6 digo bawochi gosuka bochi motwe ase batali gotikara maega usonde kwanza yochi gotikara isiko kiagera school fees yose yabo asemona tetenga school fees teri gochi comment wa ase and onse manchu murigira nga ndochinga tochipanda aboseko chigo siomia omotimo komboke etinyali kwira na toko genderia asensemo ya magazeti manchu mana toska ngwena torase igekakire bosyo Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi.
omwanchumuriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. That any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Biamono munasibari wenda tukutumaji SMS chini karmo wenda tukukaniria bana maya asijiskuru akarbandireta matemu abo ereni litukuria kabere biamona sibana bana tutumira uchumbe yenu motene no murime yumuruberi bwensakia lituko lyaragenda utobwatia ina Ndizi TV wanso sini gotwarenga sekengese keriyo kuriria magaseti asemambi yaboniga nyori koragense ya monene sujuturuika sense meri ya afya ekaro daktari wikase studio asemambi yabona konde turagendera asensemo ya magaseti ekaro mbate gaseti ya The Standard no mbate gazeti ya Daily Nation asebo igonali kumanya na kyomorai wense Dr. William Ruto atukutererane ale engana yogo chikomenta kana kwa school fees asense meri yechi secondary asebona aja kwanetaya abugoro chinga kyalinge ase ense meri ya Kikuyu township ase county ya Kiambu kwana kyogo chakwa kwa bene kwa amatemo ase ense cha Kenya abwa chagitigoro asalinge nero muwaziri wechisemi nere Ezekiel Machogu abu igoro egati abara ibande amona mugavana bwe county yu ya Kiambu kima
Kimani wa Matangi na no bunge bwensemo ya Kikuyu nere Kimani Ichungwa abaikira nte kwene kinga aboro kiwa abaikira sinane na boigona bari ba kepsia ngabachakira matemabo asenchira ya bene abuno bona atebete usaru to gochikanga besendete gochikomentwa ase eba kiwa bla gochikwenda secondary na boigo nigo bonsi pibara chikoswa ase secondary na boigo bali kwenda junior secondary nigo bago chikoswa asenchirerengia igo mwana nteyo chikoirora maiga usora chikotigara amaiga anase bari bakira sinane na nigo bone serikali ya kuriro morobiro 0844 tokoligaria gazeti yubo igo nigo emolekerete ase page ntangani ige kwandete igoro ya etaro ya King Charles 3 amona Queen Camilla abago chaka etaro yabo ya matukane asensitu ya Kenya rituko lya lero igo bono nigo barachigutara nonya ase county eri ya Mombasa asibara barachigutara omosikiti omosikiti obo asensemeri ya Mombasa ose county ya Mombasa nabo igo kumbera na barai aba Islamu omosikiti oyu osabenseme yu we county ya Mombasa nabo ige gazeti inige molekerete igoro ya aba ose ekembekerikyo obo mobwa azimio oninga kibono obanyari kuruta chinkwano cyabo maiga yaba jeshu ugotarera echobisi chomo governor we county ya Kisii Simba Rati igo bono mwanchumo rya ina ko manyira senchera yo konya chuta kolende konya chinga kinebiro ninso ase ime nabo igo kumanya sencherere yo bwikirano biasano mwanchumo rya tutumira uchumbe yao na tutenga kyonda tutobwati asemambi abani ganiro je Honorable Julius Omosomba adana president from Amakara Settlement Scheme Nyamira County anatuambia adubwati ya asemambi ya aboni biemono semande tutuma uchumbe jeno adana mkona sisi kwa tuenda kumulekera magazeti asemambi ya aboni taisi nimeona ya taisi nani na taisi Amisi adana from Nakuru City live watching amaiga to my family at large Jaru William adana watori kurwa sema ya Senzikisi anasema kwamba kuna sisi asemambi ya aboniga asante sana kama tutuma uchumbe jeno asemambi ya aboni na kwa endelede kuligeria ayale asensemo ya magazeti asemambi ya aboni ya sana tiangoire asigazeti ya The Standard beji ya Kalenga tiangoire beji ya Kabere karemorgetena Kenya schools rogging kera abana aburuire mbala abana bakalego sava gaiga from Iden epidemic aburuire gete utakirobonyora sebeji ya Kabere gaseti ne ya The Standard emambi ya aboniga baigo karongo gocarari go ikase beji ya gatato ne eliye muregete buna bali bacho rukoba osijino mini bari bajo baji ambassador asijinsemo awo imeyense ya Kenya nigo yaba isiko ya Kenya ekromala ibwensa abachora nigo yaba berere akongu go convince goze goteba ngibara chigokoya ngakibago chigokonyense ya Kenya asijinse jiri bagochia ngakikenye go chigogeni ngakibago chigobeka stability amangana economic ngakigo chigobakonya ebone ko bakweresa ababunge anebali bako baboli igoro ya obokorari bwabo ekero chikoenda ase ensemo ejijinsi jisko omuwasiri w'abasombi oinere abasombi no bwagaji bw'ibara go Roads and Transport Cabinet Secretary kibujuma murukomene bono niganyariga kumochora France Gitau buno Director General of Nairobi Metropolitan Area Transport Authority na Manta murukomeni gadena ogochorwa kwa Gitau nigokora chigokonya asemeroberi ao ase body yo ya mangana yo Nairobi Metropolitan Area Transport Authority anyonyore ase bechi ya agata to bechi yakane ne mogedena bono embure nyinge nigo egendete gotwa eyire deno na matemwa akonyorwa astinse mochinde ekero muraibwense Dr. Gramento arote kurege tinde okiase orionde bwensi ora trubania matemwa ayo osoraga ni kongaina abana banyare bakoibera amatemu ayo abana 1.4 million abaraji candidate awagaransa asamatemu Kenya Certificate of Primary Education Examination Moigo abana 1.2 million abawikaransa asamatemu ya Kenya Primary School Education Assessment Examination ayo abange tumaitena KEBSEA ayo ndoje naro agenderete ase ense yaito ya Kenya asensemo ya matemko mbre nyinge asensemo ende Dorcas mbre ajakiri gotua sinsemo awao entuaro chasnali ya ture nyinge ino to tane nino teyo but mimi naona ya kwamba ipo
kolengana naro jimbura ya tuwe igoro njindo jimna aya embure ye nabo era twe Biamono Godfrey Ayunga araka korwa boge kanyosia odena watching us live asemambi ya abonia ebechi agatano ni murugedena bono ngokora tole amangana KCB tojaka amangana akepsea bene ayuaba the junior school ekanoje umuraibwense arekwena na gosaja geti bene umuroberio bwa matemu ayo aseskuru ya Kikuyu Township aria ase county ya Kiambu Ritkurigoro bese beja gatano me murudena ngaki Prince Monarch bono yanyare ke go survive myake menge ekero abantu bagedena Monarch ye ngo corruption onyorena emyaka yaraire menge nande ensemeli mete semo ya Monarch so British yali omuntu ni go koira oborai kubwatakana ni family ino ebna bono Queen Elizabeth asira omwana King Charles Tria kaira King Charles nerese kurwo no mwana uraire usaba chukuru igobono Monarch ye neregendete asensemeli bechata no mone murugedena ngaki etaraika omwelio eyinere bechi ya zatano mratano kabere ekero Charles na Kamira bono bacha kiritaro yabo goja sinsi ya Kenya bono medena balinde ndege goja bale ngobale alias Jomo Kenyatta International Airport inside taigene yonzi kwendelero Charles metetari moke no monto manne sana no mogotu ne mirali biage no ne kero kolire mongino yabu Queen mana meto mongino ne Queen mongino Queen Kamira nere ne Queen bon bono nigo ba uchigo ikasensi ya Kenya ntoka nikumanya ayo abakenya baboriri na manga aganegiri gosina abakenya bakagerete arachigocha na maya amange tokira sense moya ne ye gazeti ya Daily Nation ase page nere ya kabere togoso ase gazeti yo nige kukwanerete igoro ya ngaki KCPE na kepsea amatemo achagite asenjire ya Nyororo ase chi county chinde emergency ya Kenya ase bono gose kukwanera naki umurai wense igoro abugoro anyate korwa ogokana osanyate korwa richi kogotenga aba teneri bechi school gose principals ase chi school bari konya babwate amagani yogo chi commenta chi school fees nigo bono atukuteirare engane yo ase bona tenga andete yora chi commenta ose school te yego chi commenta be sendionsi ase abor kwa bono bago chi konyora chi kinyororo jogo so achi school maiga yogo kora matemwabo akirasinane nabo igari akepsea asebono kwaneta yo chinga kyaringe ase county ya Kiambu ase school ya Kikuyu Township asacha geti ibene omorobero gose amatemo amanene asense asebono arenge kwene kyamatemo ayo nga achakire bene aseboigo tworocha abegete aborki wabeskuru ya samsabo aseboigo baringe amono mo waziri wechiseminere ezekini machogu mo governor we county ya Kiambu Kimani Ichungwa amona oigo abaraibande tworocha naboigo morai ase ose omo waziri baba waziri Musalia Mudavadi oyone ngase eskuru ya Sinti cheze yego kutoka Nairobi asebonere araite ogochakwa kwa bene kwa matemo ase echeskuru yo nigobo igo rubono ruto atetenga abaroki wa bonsipi nigoba gochikonyora amabaga ase chi secondary nabo igo okome agwasa kanite comment kana wechskuru nabo igo niga atetena nigo chisemo chiri chigwetera emechando nigo bano babekire emiroberio ose amechanderie embura asenga keyega nigo bano babekire emiroberio kwanekinga aboroki bonkonyara bachinga kichinyororo chogokora amatema ayo anena ase chi county chiri chibwate obosaga ni bogendrete ase chi county eyo ntwaro chinga nanyene county eri nero aba na jeshu banyote bakoba attack gose bagosaganwa ase babekire twe egento kyaba tege kolipwa egari iyabo umwanchu murigira nara murikire ase gazeti yega tugosika moto ni gobayigo emorikirete aigoro yobo sombi gosenga kyamatemayo agendrete ntoroche chibicha cyaborkiwa asebo no bagendete gose babegete bakorokia omogoko obobugo chaka amate abo ntoche skuru ne ya kapindasum primary school eyogotoka se county ya Baringo oyigo ntoroche omo rikyo botamba ase wizara yechiseminere belo kipsange oyibo oleko one kyamatemo ase county ya Nakuru ngachakire asarenge skuru nere yara ayangata primary school eyogotoka ase county yo
eyo ya Nakuru na igo ntoro chobo igabanya nyimbo bare ase chinsemo ase bontoro chinga abamorikirete nga abanya nyimbo buna babete gusiba bakora uborindi gusego tinyo borendi aseseme yu ya amatemo gose chinsemo asensemo yichisemi kwane kinga baroki wabakorera amatemo abo ase goturubani wa gotayo nabo igo ntoro chinga baroki wabagendete kurigereriwa chinga kibagosoa asensemo irie ya matemo tosuke motu mwancho murigira tugenda se page ya kane asabono ekwanete ingaki ogocha kwa King Charles 3 nabo igo Queen Camilla asisi ya Kenya nabono barachikotara agose chikoretara gocha se county ya Mombasa anena se mosque ose mosque ya Waislamu awasi kuchukumira na nabarai abakristo beke Islamu na gukora chinkwano ase mosque yo tokase county ya Mombasa ujumanye kaine buna Mantre mosque yo gotoka Mombasa angena Old Town oyibono agachetwe na umami Arabs kereba igete asense ya Kenya akanywa gacha angena Old Town asense mo ya Mombasa gosese county ya Mombasa nigobono agache tu eriko anekinga amasabo ya Islamu aikiranire ase mosque yo nigo agache tu aso mwaka 1570 oikaboni gani go otene nekigima abo igokolekana koba omokongu nigobono ogotoka se para ya Sambarak road ya Old Town about 15 meters go say 150 meters korwa asense mo ya Old Port mwancho morigeria Mantre Road no gotoka sense meyo ya Sambarak nabuno omo rai wense ya British King Charles 3 gochigotara na komera na aba raibe kaniseyo aboingo na iga amangi na kageire gochigo korekana ase county yo ya Mombasa litukorie chuma chinga kyara chiko ikaroro na gotara ase mosque yo sase county ya Islamu eligo kora chikwano amo na Islamu bekira ekanise yo naboigo niga page ya gatano emorikirete igoro ngaki ogo etaro ya King Charles 3 amona Queen Camilla egochigo kora amoncho ya sense medi iyobo sombi ase county ya Nairobi ase bono barachikwana kinga ogo sukuma na wechigari ose traffic igarachikwene kwase county ya Nairobi kubwatikana no gose kwa wechi para chinde echibono bunenchera moyo kwaleganya King Charles 3 nigo bono omo governor we county ya Nairobi Nere Johnson Sakacha atebiri abamenye be county ya Nairobi nga nigo bakagerete oshiko konyora omo oko sukuma na wechigari ase county yo nabo igo chipara chindego sekwa iliko nekinga baire omo rayo wense ya British King Charles 3 chike kichinyororo cyo gwika ase county yo so cyo gotara ase county yo ya Nairobi mwancho muri to sukamotwe ase gazeti ya Daily Nation page nere ya gatano alimo igemo likrete ngaki aba sigari wense meri ya Jeshu banyarete gwika ase chobisi icha omo governor we county ya Kisii bano awasi baretebetenga bakarelax gose bagatimuka sense meyu icho bisicho mo county governor ase county ya Kisii ase bono abarai be omo bwazimio bakora une munyakere gonere Wycliffe Oparanya batenga bono kuno gotumika bobe kwa abanyanyembo amo na government gose serikali ya Kenya ase omeroberio etaboneti ase ko batuma wika ase gose meri ya LBC ya arati alituko ria igoro nigobono yaringe ayitukumia otenga akereba igete ase chobisi chaye governor Simbarati iganyorete aba na jeshi gose jeshu yo yalinga se egetike stadium asibono baichire cha mwancho muri chobisi cha chinde cyo mu governor ngotoka chira se egetike ria stadium asibono anyorete no aba jeshu babegete ekambiororo achinga kyababoreti bakatenga nigo batimukirete asensemeyu egento kitalenge ya kawaida mwancho murigira nara murikire ase page ya gatano limo ase gazeti ya Daily Nation
Ebia sana mwanjumuri yangu manyiguna koruase ama just state house in King Charles na igete igoro rate Monday yarenge igoro na igete lakini okorani gai mbono turachikumanya shere ya ebuya kiarani gai igete maragoba bono ikachi kwa keruji 21 Sarud emorobiringu cha kore state house duchikumanya lakini ngotebuna na gai igete maragoba botuko rate evening ya Monday ibe no rende kono are since ito ya Kenya bino termina ditwa tena bono ngere go lakini akondani ya mchi igo igire county igire since ya Kenya kero bale numurugyo ye Queen Kamira kero ntume dine taro ya ene jutu ara kore no semeri taro ya ene tu ara matunda asorongora Gusii asorongora Gusii kiarambate motubo tenyo ngochore bono ntuma dina ngochore usuta ene general gotara kwa King Charles 3 ngutware vaida roja sense ya Kenya kwa ngana nche mpaka kuchukutwara faida sense ya Kenya kiagira nonyene ebintu mbire kero mugeni achira agocha n'obuya bonye okwigunga abantu abasoiro atenga mugeni njo mwenyeji apone ikobona obuna ntu abakenya ntoka netyo ko okubwena yani ndo kwakoro kokubwena lakini ama yayo agochi gochanaro torochenga ukurigire murayi bense no murayi ogasene komunyokia amangana amange anene asichinse chesikori kwaneka abakenya bakonya kire igonto ntochikurigire nga mbintu kibarachi ko beka gusimika katiki ebarachi kukwanira chikokonya Kenya konye kawanje gosene lensemo yogo konya abakenya ase ebintu nonyene asesemo yekisemi ayonsi nto chikumanya igoni imbwate matumaini nga ogocha kwaye nabokora chikotwara matunda mayake asa abakenya atuzemere na King Charles 3 kanara sense ya Kenya ntochikorera amonjuri ao nyorana Queen Elizabeth na jetega iga mate Queen Elizabeth it was 1952 ekararinge sense ya Kenya leo tena bona obeire Queen yobono mpabwa the history nense ya Kenya oboma the wense ya Kenya na British yali ose alia sobo King Charles numbuya bole mbuli bobe mono yote tukanyena etaro yaye itasalisha matunda ase ense ya Kenya biamono manjumure karande tutubwati ase mambi yabone kwena kina no rime yandi Steven Rubansumusi tuikira sense meri gere kwenda sense mo yobo chenu conductor ameniambia kwamba konjiani akifika hivi tuna switch off bagendelea interview ose ngwana ya mangana afya na Dorcas kondeka wika tutaenda huko kwenda tuendelea kokotea bina alianda sense ya magaseti ase mambi yaboniga karango kwirenia sigaseti ya The Standard beji ya Kalenga beji ya gatano gatoto yimurigede na abono kyombegeria judiciary niyo bono gia chore enze ya Dubai asikigo chikokora induction asikigo chikokora amaigeri aye accounting bateto chikorina kirende bakora accounting amangana accounting yabo yego chiko chaka hidariki iyo chiko chako motinyonde ego chikoira matuko 15 na 3 boigo nindo jina mo governor bwe county ya Meru kawira Mwangasa bono nigo okokonya kakwae gosokoera kwae gotigarete asama oko ye senate ekara ochikuira no asintundende ya akabere ebeji ya 10 na chikanisa isato ni ojatago irwase county ya Nakuru kobwatekana na amangana yekeinga kyoboremo ase ensemo eyo ya Nakuru engojarari goikase beji ya 12 ni gemergedena bono ekiama gia Kenya kwanza ekotino ya debrina yani kerokyo nigo kero lakini nkebwati portfolio ndio zimeze kerokyo asumo niweke nyambalele bali gedebna ekiama kia UDA ose Kenya kwanza onyorina Kenya kwanza maithe nere begete coalition ye serikali lakini bono UDA yabachikwira libagari nene bono murai gosoma no galibwe bunge enene Moses Masekatangura ngobori gwarenge ngakiayo kwatuka manyabuna Kenya kwanza nere majority as ebunge abayo ine goti bana yalikuwa rona haye kyame kero kingeroro lakini rende nkebwati yani borosobu ayo bikyara niko kebwati kyama KNC ikatware kyama gya Ford Kenya lakini nde igo anyanyora ase beji ya 10 wesomera na kyameke ikarotana ngebwato maro monge lakini baraba abande bakorana ebarabake ase bunge ayunigara ase beji ya 12 omwanjumuri nataka kurigeria dalili gesongo bamuregete na ngake party bate abana adana a party yo alliance is a briefcase party with no fiscal or postal address
ini high court ya nyathike otebu abu litkuri goro esomera yu amange asenseme yu yamangana agesiasa ne kiama gya Kenya Kwanza abanyanyimba nigo babekire abasubati batano na babere koru asika senseme ya Kakamega anene abande koru asensemo ya Uganda igoro yamangana abonography ayo ni gokorengana na DCI Criminal Director of Criminal Investigation asemeini obandete gotuka abasubati abo anene ekarobwate chibicha chire chimbe chia amangana yo obwanchani anyonyore ngase beji ya beji ya 12 igaseti ya Standard mwanjo omuriria no jitari mange amurekeire asigaseti ye ekiagera amange na alina na matemu ayo agendete akepsea na KCP ayo agendete ase ya Kenya rojina amurekeire mono asigaseti ya The Standard imbwata sokoboko kwane Tukuna na gazeti ya Daily Nation page nere ya gatano na gatatu nige morekerete na kiaba Kenya batano abo bawo chuko ikase seri ya South Africa ase town ya Cape Town eriko ne kinga gose asoborwanererie obu bagenda bogo chuko korekana sense meju ya Cape Town ase bono aba Kenya batano banyorete eribaga ase eribaga ya top 10 ase sense meju ya Africa Ignite Pitch Competition bono ego chuko korekana na asenseri ya Cape Town jogo chuko chaka amotenye o 10 chitariki 14 goika 15 nemo igobono aba Kenya benyorete aribaga kubwatana amona ba Africa gusechinse chinde cha Africa erigo chuko kora competition goseko chu ekorwanira okuko chuko kore kana sense yo igoro ya technology gose Africa Tech Festival yibono ekochikorigeria amangana yekerero gose ye mitando amane kerero ayo agendete gukorekana sense gose as orogongo rwa Africa bono ni ubachu kumena na sense ya South Africa asomocho Cape Town ase amarwanereria yo agochiko korekana ase bono abantu bakageire goikororo anabantu chirwe 15 korwa orogongo rwa Africa ase bono bagochu gotwara abantu bakuruka speakers gusaba nogari bawuchikubarigereria abantu chimi inye abantu bawuchikone kinga oborwanereria obo wakorekanire ase engia asenchire engia ase mano omobui arachigotangazwa koru sense ya South Africa oyo rachikobwa oborwanereria obo Africa Tech yego chikokora competition yego chikokorekana asenseri ya South Africa sense mo ya Cape Town dogosika moto ase page ya Kianda nikobono emorekrete enaki county beregose county ya Wasinigishu amoneri ya Elgeyo Marakwet chabaire chigotangana ase chi county kobwa gose kobwa chi county chinde asensemo ya magendero yunkolengana nobotukibwa betego gokorwa na kyombekiria kya infrastructure ekegokora ase oboringoria obwa magendero obwe chi counties amone meroberi yende asebono chabegete county Wasinigishu koba county ya gendere gose yabereke kubwachi county chinde amone county eri ya Elgeyo Marakwet ase chinsemo cha amagenderero ningo bono kolengana ne kyombekyo kya infrastructure nigo bono kya gotenga county ya Nero ya Trans Nzoia nigebwate gose county etangaine nigere ya Wasinigishu Elgeyo Marakwet ase bono chirichi county chingeya ase obokoreri ase gotangana kolengana kyombekyo kya okorobutukikya infrastructure nabo igo kobwati wane county chinde ase bono county chinde chibwate ngamona Trans Nzoia na Kericho chibwate 62% sebono area Wasinigishu itangane na 63 amona Elgeyo Marakwet chibwate 63% ekabwati kwa Trans Nzoia chibwate 62% nabo igo Kericho egatwara 62% na 60% nabo igo nigo echi county chinde chibwateti ikominesa to asebono asensemo ya agriculture asensemo yobosombi usechipara amo nobo chenu afya nigo boigo echi county chinde buna Nandi ebwateti asebone ebwate 59% aseboige county ya Bomet ebwateti na 55% West Pokot boigo nigo ebwate 54% Nyeri Kirinyaga Tarakaniti Baringo and Kiambu
Kiambu nikobono chibwate 53% gati ye county chinde echibono charokire obokoreri obuya ase aba amenye be county echo ase ensemeri yamagendro ase chinsemo ayebwate agriculture ensemo yobo chenu chisemi amo na amangana culture ase ensemo ye county tokusika moto mwancho murigeri to ikasensemo ye page ikomi nikabone monekirete na ki county ya Murang'a tarakanete amo na Kirinyaga choro kiri kokora buya asensemo ye chisemi asebono ya bireke gosira ase chiskuru chiri chia obobundi cha TVET amo na ECD asebono chai mukere ili goro chisemi ase county echo abono ni monekirete na nese county ya Murang'a unabono ya bireke konyora okonyoro kuya goitira ase chisemi ikoro ya TVET gose chiskuru cho obobundi nabo iko ECD chiskuru cha abana abake gose cha oboroso cha abana bake asebono county ya Murang'a yabeire kegosira ase chiskuru echo anane ECD maiga yogwete budget ayo mwakoyo asebono yaba kegosira chiskuru echo gose ECD elikwene kingabanyolire obo korari borobu ya gose gosira chisemi ase county yo asebono yabete gekobekwa namba ibere asensengi maso sensitive ya Kenya kolengana anobo tukyoba kwatina ekyombekika Infotech ase county ase chinsemoche chisemi asebono nigo yanyorete 60% ase yanyorete namba ibere senseme yu chisemi kubwatiwa na bayigo ase West Pokot yanyorete namba gemo ase 63% nerobono yatanganete ne county chinde chabete chiko kanago sira sembe ya ECD ne asokwana na anonya ne rongori ase chiskuru echo asabona aborokiwa wetani chiribu emerongene babire bako ika ase chiskuru elikwana kinga banyorire chiskuru chisemi ase kiringa nigo babire bakwa aborokiwa bo nonya nero ngori egento gekoba omoyo yagera aborokiwa baichura asensemeyu wasebune nchera ya moyo gosira nigo bono county chikenda gukora buya asebono babwato kire chibesa gose yabekire chibesa chi milioni chiribu chimi sato na 15 echibono chigosira ensemeyu yichisemi ase aborokiwa baliba ECD 315 million echibano chigosira ase aboroki wabo nabo igo na milioni chimisano sesoto echibano chikogendera gokora amerobedi gose amagacho gose ebintu biribiganiri ase chiskuru nabo igo milioni yemo niko bono chigo chikwa aboroki wa chibasari ase chi county echo chibwate emerongo gose chi county emerongo chi county echo echibwate chi ward emerongo 3 na isano nikobono chiskuru echo chabeire echigosirwa anane sensemeria ECD amo na TVET ose chiskuru chicho bobundi ase chi county echo cha Murang'a amo na Kirinyaga na Tarakaniti mwanchumuri tosika mtu ase page ya 10 inomo ejo monekirete inaki ansemo yoboremi gosa agriculture yabire kego imukireri wa igoro ase county Homa Bay maiga yogo tiwa nago gose yogo tenena ase egeka ke miaka emenge bono nigo mugavana we county yo Gladys Wanga obako bwatana na amo no mokonyo ye oyugi mawanga bono bairire county yo kunye gose bayimukireri igoro county yo asense meri yoboremi ase bono bagendrete kosemia abalemi asenseme yoyuko okokora obolemi gosiko igwatirani no bolemi elikwene kinga ankonyora bare okonyora koro okuya kolengana nomo deputy governor we county Magwanga Dr. Magwanga niga ensemeyu ya obolemi ego chikorigere womono asebono abalemi kuru asensemeri ya lolwe farmers cooperative bono bago chigukwanero gusara bago kwaneru amo na aba agriculture gose aba raibense mabo sabobore obolemi kuru chi county gose county yo kwane kinga nkuru bale amasomo amaya
sebono abalimi abo bagochukwa egung'aki bagochokora obolimi bwabo obuya eri konyora aligesa ligiya kigima Biasano mwanchu muri Ndizi TV yunaraenda takoba sensemeri ya magazeti asemambi yaboniga Medinje na kura sensemo ya The Standard. Mituza Makori kiara na sensemo ya no mwanchu muri kile ndachi go kumanyangana boko nyori gazeti ya The Nation lunyale kwemanye amange asibono ngotigira gaiga nabona bogo soma ekendo shira manga molekeire tutanya gukora asingenchuje biro kagera mugeni ito asitko ongo ikare asichobis chito tunya gusanga sensemeri obacheno nano chingana manga molekeire nabo igora bokorigene wamanyanga ngakyomo governor bwe county ya Kiambu kimani wa matanga nyale kwimukiriria igoro county eyo gesasoa ase oborai bwe county eyo abo igora bokuringa kya abasibati bwe county babire bako chaka obotuki bwe chingoko konia na bwigo konia amagena se county eyo mwanchu murigeria okonya chinsana boko igora gazeti ya The Nation ligwimanye amange ari ase gazeti eyo nongokorera ase kikiga asenseme ya Daily Nation Biazano mwanchu murigenyorere ko bia obwe somera manga asimambia bone wanatokwenda sensemeri motumoko daktari kama amekuwa mengia tutaendelea lakini kama tarasoa hapotoka rasobutu musinto mako denga itusuka uchikorende ngochale asimambia bone keroli tukia Jumanne alireli tuko lia obochenu na ndo andate kusabera bana baitama yabale bakora matema kepsea na KCB asiskuru ao minsi jo kanto skena Ndizi TV wansu kwa Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yukurwa mariogo yimete asamarwira mange amariogo ayo niga kubwenia amarwere buna oburwere bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwere ya komentaba gakachinguru cyubusacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka samalitanguru budankani malitamulias gonde omulisia bwe kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Ever Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic kiabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na bona tumiete mwatani 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitegega se clinic ke Ever Health ga bosongo ngaira mariogo ria beira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07